Maranata, Señor ta biniendo, 17 di mart, Subiendo e trapi di Pedro. Awor, pa e mesun motibu akí tambe, hasiendo tur diligensia, añadí na boso fe birtut, i na boso birtut konosementu, i na boso konosementu dominio propio, i na boso dominio propio perseveransia, i na boso perseveransia santidat, i na boso santidat kariño fraternal, i na boso kariño fraternal amor. Dos Pedro un, versíkulo sinku te shete. Dirigí e hóbennan na e trapi di Pedro ku tin ocho paso, i no pone nan pianan riba e stap di mas haltu, pero riba esun di mas abou, i ku petishon sinsero urgi nan pa subi yega te na e tòp. Kristu ta e trapi. E base ta plantá firmemente riba e tera den su humanidat. E tòp ta alkansá te na e trono di Dios den su divinidat. E humanidat di Kristu ta brasa e humanidat ku a kai. miéntras ku su divinidat ta gara na e trono di Dios. Nos ta wòrdu salbá dor di subi paso despues di paso di e trapi, mirando na Kristu, garando na Kristu, subiendo stap pa stap na e altura di Kristu, pa asina E por ta sabiduria i hustisia i santifikashon i redenshon pa nos. Fe, birtut, konosementu, temperansia, pasenshi, deboshon, kariño fraternal i amor Ta e pasonan di e trapi aki. Tur e grasianan aki mester wòrdu manifestá den e karakter kristian. Pasobra tanten ku boso ta praktiká e kosnan aki, boso lo no trompeká nunka, pasobra den manera aki e entrada den e Reino eterno di nos Señor i Salbador Jesucristo lo wòrdu provevé abundantemente na boso. Dos Pedro un, versíkulo dies i diesun. Bo no mester pensa ku bo mester warda te ora ku bo a perfekshoná un grasia promé ku bo kultivá un otro. Nò, nan mester krese huntu. Kada dia ku bo ta biba, bo por ta perfekshonando e atributonan bendishoná aki ku ta wòrdu revelá kompletamente den e karakter di Kristu. No bira deskurashá dor di e gran kantidat di trabou ku bo tin ku hasi den bo bida, pasobra bo no ta wòrdu obligá pa hasi tur esaki na e mesun momentu. Laga tur e poder ku bo tin den bo ser wòrdu usá pa e trabou ku e dia ta eksigí. Mehorá kada oportunidat presioso, apresiá e yudansa ku Dios ta duna bo i progresá riba e trapi di progreso stap pa stap. Kòrda ku bo mester biba solamente un dia a la ves, ku Dios a duna bo solamente un dia, i e registronan selestial lo demostrá kon bo a balorá e privilegionan i oportunidatnan. Ohalá ku bo mehorá tur dia ku Dios a duna bo, ku alafin bo por tene Maestro bisa, Hopi bon así, mi bon i fiel esklabu!